Siampi Laibu a lian 19, a neu 28 sungah a gen pen, thu um mite in i ci tungah tattoo suai lo ding a cihna maw? En, misi ciaptehna ahi sese loin i deih le i deih khat suai leng e, bang a ci tam? Siampi Laibu lian 19, neu 28na ah bang ci hiam cih leh, Siampi Laibu lian 19, neu 28na maw? Misite hangin na pumpi uh na kuiliam kei ding uh a, note pumpi tungah lim na suai kei ding uh hi. Keimah in Topa ka hi hi, ci. In hi, tua hun lai-in ah misi a it a ngaih khatpeuh a sih ciangin ah tuate a phawkna in, tua ciangin ah a phawkna bek uh hi lo, amau i kitapzanna, a dahna uh phawkna, lahna in ah, a pumpi khawng uh kui uh hi. Ahi zongin tua pen a diakin ah thu um lote i tatzia hi zaw hi. Gentehna in Elijah le Baal kamsangte vantung pana mei kua in, kua Pasian in mei hong khiat hiam ci a, a kidemna bang vuah Baal kamsangten thu ngen uh a, nak nget mahmah uh a, zing tungah kipan nitak nai 3 dong phial thu ngen in ah, a thungetna kidawng pak mahmah lo ahih manin a lunggulh luatna uh le amau i kitamzana, a thungetna cih dante uh a lahna un a pum uh, suang hiam khawng, sikzum khawng ci ni, a zum tawh kui gawp uh hi. Tua dan nam a gen hi a, tattoo i cih lian bel tua hun lai-in ah om nai kei leh kilawm hi. A thu dan pumpi kuih cih dan khat bel om hi napi, ahi hangin ah, laitui dan maw, khala a nei khatpeuh tawh suk cih pen om khol kei leh kilawm hi. A kammal lian bang a om zawh kum 500 khawng pha pana a sawt lua nai het lo khat ahi hi. In tua hi in ah, Siampi Laibu lian 19, neu 28na a gen pen nambat khatna i tengah dotna mah bangin ah, tattoo suai lo ding a cihna maw ci. Tattoo a gen hi lo in ah, i pumpi tung kuihna, i sa kuih gawpna a gen hi. Tattoo i cih pen den a gen mah bangin ah, hong om sawt nai lo a, kum 500 kim khawng hi pan hi cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hang. Tua hi leh a nihna ah, misi ciaptehna ahi se lo, i deih le i deih khat suai leng bang a ci tam ci maw? I pumpi tungah i dah man hi lo, misi ciaptehna hi lo, i kitapzanna, i lahna hi lo, thu um lote i dana i hihna zong hi se loin, ei ut khatpeuh suai leng bang a ci ding hiam? Hi khawng maw, hi khawng maw, hi khawng maw, hi khawng maw ci. Pawlkhatte bang pum dim un ah a suai khin zong om in. Tua ei deih pong khat suai leng bang a ci ding hiam cih dotna ahi hi. In, ei deih khat suai lehang bang a ci ding hiam cihna tawh kisai lian ah, den a i gen mah bang a tattoo lian bel Lai Siangtho sungah om lo ahih manin siangtakin thakhat thu in ah i gen thei kei a. Ahi zongin i gen theih thu in ah bang hiam cih leh, tua a suai nuam hi i sanggampa thudong pen in bang hangin suai nuam na hiam cih, i ngaihsut masak ding deih hi hang, bang hang suai nuam. Bawhlung siamte, ahih kei leh lasa siamte va mu maw, ahih kei leh mi thahatte va mu maw, ahih kei leh mi thu um lote i hih khat va mu maw. Hih dante pawl pen a diakin ah thu um lote i hih hi zaw a, thu um lote in hih in ah, hong pianthak uh ciangah a phiat kik nuam, a phiat thei nawn lo mi tampi tak om a, thu um lote sung nangawn ah zong, a teek uh teh a phiat kik nuam vive hi ci-in ah gen uh hi. In bangbang hi ta leh thu umte i hih nam hi masa het lo ahih manin, i muhmuh, hoih i sak, i en kuate hiam? Bang hangin ah hih, en zong i pum tungah lim suai nuam hiam? Tua i ngaihsut masak dingin ah deih hi hang. Tun hi tengah i sanggam thudong pen bangin ah, mawhna lah hi lo, ahih kei leh tattoo hi se lo, i ut khat suai lel leng ci-in ah, a lungsim sungah kisuanna khat zong om khin limlim maw? Tua hi teh tua kisuanna, i kisuang pipi a na i hihna khat peuhpeuh pen zong mawhna hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Upna kihel lo, i hih peuhpeuh mawhna hi. Tua hi in ah kisuang pian, tua ciangin ah kuate cing nuam, bang hanga deih, bang hanga tua suai nuam cihte a huamin i ci ngaihsut lehang, Pasian zia le tong pana hong pai hi masa khol lo in ah, thu um lote tung pana hong i ngah khak, ahih kei leh thu um lote i enna maw, ahih kei leh ngaihsutna dang tuamtuam, Pasian kiang pan hong hi, ahi khol lo ngaihsutna dang tuamtuam pan hi thei zaw kha ding hi. Tua hi in ah, tua bang hanga suai nuam cih i ngaihsut masak ding deih hang. Tua ciangin ah thu nihna ah i ngaihsut ding, hih i pumpi pen piangthak khin i hihna leh i pumpi i ci i sa mahmah, i pumpi ngiat mahmah zong ei a hi loin Kha Siangtho i tenna biakinnpi hi ci hi. Tua ahih ciangin ah a omte a om hi inla, a om lote behlap kei leng a hoih penpen ding hi ci-in ka um hi. Bang hang hiam cih leh kei a hi nawn lo ven. Hong neipa kiangah, hih ka hih mai dia ci-in ah dongin thu ngenin ah hih mai veng cih leh bel hih ding ven cin maw. Ahi zong ei a hi nawn lo, ahih teh ei sep theih pen bang om hiam cih leh i kep theih tawpa kem ding cih hi a, a siangtho thei pen a kem ding cih ahi hi. A siangtho thei pen a i kep nadingah tua tattoo khawng va hih lehang, a siangtho a kimu zaw diam, a ninin a kimu zaw diam, tua hangin i kha thu a nit pahna om khol lo kha ding hi mah taleh, a kiang pana hong mute in ahi a, eimah man i muh ciangin ahi zongin ah siangthona lam hong makaih hiam, nitna lam hong makaih zaw hiam? Tua hi in a limlimin hih i pumpi pen ei a hi lo ahih manin i kep ding a hoih thei pen, a siang thei pen, a gina thei pen ah i kep ding hi a, ei i leitung mite dan a ut bangbang a zat ding hi lo hi. Ut peuh kui a, ut peuh atkhia a, ut peuh thuah ding zong hi lo hi ci-in ah, thu nihna gen nuam hang. Tua ciangin ah thu thumna ah, tua banga tattoo i hih nopna pen dena i gen mah bangin ah midangte tawh i kibat nopna zong hi kha thei ding. Midangte pum tungate mu, hoihsa, eng, ken zong nei leng cih mate, tua lungsim i neihna hang hi kha thei ding hi. Nikten puansilh dan hi lo ahi ve hih pen. Nikten puansilh pen zumselna hi a, zumselna banah a kilawm ding cih khat tawh a kingaihsun to ci ni, a kideih to hi a. Ahi zongin hih tattoo hihna tawh kisai a ahi a leh, dena i gen mah bang kua eng a, kua kiang pan i sin hiam, i muh masak kua hiam cihte a kipan i et ciangin ah a tamzaw a hoih het lo hi zaw ahih manin, midangte en nopna tawh tua bang i hih pen zong Pasian deihna tawh kituak lo zaw in ka um hi. A thu lina ah, na ne a na dawn ahi zongin na sep khempeuh Pasian minthan nadingin na sem in ci ahih teh, Korintu masa lian 10 a neu 31na ah, hih tattoo hih leng, hih tungah ka khut tungah suai leng, mate tattoo hih leng Pasian minthang ding hiam cih i ngaihsut ding thupi ding hi. Pasian minthang ding hiam, thang lo zaw ding hiam? Dena i gen mah bang mi in tattoo a suai khat a muh ciangin ah mi hoih dingin um pah hiam, ahih kei leh mi hoih lo dingin um pah hiam? A mi pen kibang ci ni. A mi ngiat in ah khami mahmah phial in, dik mahmah phial ta leh, ahi khawng a tattoo khawng om liamluam hi leh, a ga a kiang pan a en ziaute in ah hih pa pen bel ci-in ah, khami ding, midik dingin ah lamen lo limlim photphot ahi hi. Tua hi in i ne a i dawn zongin i sep khempeuh Pasian minthan nading ci i hih teh, Pasian minthan nading hih tattoo hih leng Pasian minthang diam cih tua i ngaihsut ding thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah a ci le sa vai mahmah in ah zong tattoo hih lecin si na hawm thei nawn kei ding a, nang hangin ah si kisam mahmah khat, na si uh kibang phial hi ta leh zong hawm nuam phial ta lecin zong na hawm thei kei ding hi. Si hopna pen gamtat hoih, nasep hoih mahmah khat hi a, ahi zongin nang tua tattoo hih lecin si na hawm thei nawn kei ding hi. In a tawpna dingin ah i gen pak mah bangin ah, a kha thu dan en seh lo in, a leitung thu mahmah in en lehang zong, hih tattoo a thute a teek uh ciangin ah, a kisik lo om lo cih zah dongin gen uh hi. In tua hi in ah, a ban khawng a gap cialcal laitak, a tha hoih laitak uh zong kilawm kha phial ven cin. Ahi hangin ah tua ci guai phian puan le tattoo pen kilawm a sa om in um khol lo hi. Tua hi in ah, a huamin en in, hih ka pumpi kei a hi kei, Topa hi. Na ne na dawn zongin na hih khempeuh Topa minthan nading na hih in ci ahih teh, i etteh ding pen Jesu hi a, hua tengah mi minthangte hi masa lo, i vengate hi masa lo, i etteh ding Jesu, Jesu lim a lang theithei, a siangtho theithei a i nuntak ding ahih manin hih pen a thathu lian cih Lai Siangtho ah a om lian sam loh hang a huamin i etteh hih kei lehang Pasian minthang baih zaw ding hi ci-in ah hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa'n tanciat ding hong hisak ta hen.